أنفسكم وأنتم تتلون bizge Xudoy taolam tinchlik, amanlik bersin. Alaqanday elibizge jaratgan Allah alato'day qut bersin. Amin. Allah. Süreççimizin ömür bayanı biz için, varımız için, gelecek muğundar için çok bir sabah sıyılık oluş gerek. Tuğanlarına, yerdeşlerine, gelecek muğundarga biz vada veremiz. Qanday mamleketlik sıylıktar olsa, oşol mamleketlik sıylıktardın barını alıga jetişken. Sebebi anın emgegi, anın talanты el tarabынан da, mamleket tarabынан da daima belgilenip turgan. Сөздө биздин мектептин биология мугалими Гаипова эжеке өзүнүн кыл калеминен жаралган корпоративди эскерүү деген ырына күнүм болсо. Tabiattın koozdugун bağladı. Tak özünde çağıldırıp сүрөткө peyzaj жагын тартууну каалады. Шаарыбыздын чекесинде чоң айыл өтө сыймыктуу маданий борбордукка айланат деп ишенебиз. Ошого биз Ош областы сүрөтчүлөр союзунан дайыма письмону даярдап койгон. Эми өкмөт калган документти улантып кетсе, Adalet министри каршы болбосо керек. Өзүнүн эмеси бул деле маданият. Как раз арттырып, жагымдагы болсо, аябай жакшы болот. Таалам атасы. Ошол киши ооруп калды. Анан каршында ооругандан кийин мындай көзү көрбөй калды. Анан кийин мына чагын өгө. IT министрлиги үчүн биздеги жеке Anadolu'da proyekt olan sol işler iş karşı kalsa sürekli ağzın sürekli. Olmazsa o şekilde ana giyin şahsi koleksiyonda da iki cenk.